Dilai rong marjong arong amekar mandar rong pi alangli kedamtang pharo krisir kebra throknar kebaningkan army service Assam regiment alongsi chepalong ponlo apen ningkanin koi rapli claim da phi kedamtang surihini rapli aningkan mesen pen retirement enlo lapen alang ke claim to nesek pharo krisir kebra throksir kebra sir kebaningkan kargil aron kachadandun tangabang phulo Herangke pen chihu chipu dahut alang pen lam thena beklang dunke defense service lake isi physical mission atuma phanke keduk o lapukali det piangkang kilang kethek dunlong our side ado isilam theke defense longke physical lam tado lasi isilam thema thadam lo plote iningrong tado thebima holadake inivet kali bahnivet kali posi kado kami pensi group team si holadake ke do dam ke dam na pot isi ining yong si thirtip ni klem dun vegi pulote lage athang nilihin pange athangnat kiduk yavi ining ke hang lapen ke manga bang donangji ajara saile claim jita nining ke hang dun pik pena pot ke damtang pharo krisir kebra throkner ke baningkan interview ke piduna hut physical mesensi chepalong dun lo asikar biari so jang atum tame labangso ka chepalong dun jia phan school angdeng Charlie Bompensi mang dunang po sports pathu dunang po NCC training and dunang po chisik pon bom nang po lalote apor nang kele hut kilong dun jia phan joy ke po do muthe ili karberi sumadama ke laan interested chi endunde de mane do interest mane aning chi hang aning ke pahang dun do tai bon sita kom lasi chepalang log dun thek lote nangli aprang prang ke colonel rank to hopini blote BA pass pedar atum sita officer long lok tidak do overspen nangli general pen pasita officer chepalong lok tunda do athebima hola sohot ke nangli sipahi pen dun jifita nangli kam pen nangli ke do ke thak pen nangli kaning je dun pen hola dak jong si nangli mesen blote la GD pen le nangli bhorti dun sita general pen le dun sita nangli hudak officer long dun ji la pen non BA become last on graduate ki puri tangatum bulote nangli hula dakte anso sesi nangli phan ijot long po nangli officer takelang dun Karbiang Autonomous Council along vorengang hoipen an parta labangso defense service along ili arleng ari soi janga tungta bor idun pek nanglang lapen chepalong dun pek nanglang puta alang lipen ningjepon nangli tum firstly ke nangli tum sport ahinta mesen nangji o pran mesen nangji lapen kai ke khela nata pa pran dun pamin nangji lapen school life of NCC pula so certificate do asante lata isi mesen isi support do la army training bihega kupen ke chari long la puson lo army role ta la dak si chari pon long lo la pen ke hola dak ke bhorti hota isi asap o akerab do la pen isi ilinon ke chari la pu hochat kali he masai sita kidu che clemver atum ba chipaduk muchot atum ba game hita kai ke interested ke entum ba holadak cepaduk laan cepaduk lo pulote holadak isi akirab do Dilai pen Bijoy Rongpi Karbiang Long Live